Sini oro phai manjak phaijak sini borom gwnang sar bike rangkholno huilano khulmung yafaro tai sini oro phai manjak phaijak sini hasteni mantri sini borom gwnang sar Bishwekitu Dev Burma nobo hambai yafaro tai sini honorable chairman TTAD sini borom gwnang sar Boboranjan Riang nobo khulmung tai hamjang yafaro tai sini former chairman sini sar Jagadish Dev Burma nobo hambai te khulmung yafaro tai former CM sini borom gwnang sar Purno Chandra Jamatia nobo khulmung yafaro tai sini honorable MLA sini borom gwnang sar Ranjit Dev Burma honorable MLA sini borom gwnang sar Biswajit Koloi tai sini honorable former EM sini borom gwnang sar Robindra Dev Burma te former EM sini borom gwnang sar Komal Koloi nabo khulumung te hambai yafaro tai oro phaimanjak phaijak sini Tripura hasteni sini law secretary nabo hambai yafaro tai sini TTAD sini honorable CEO nobo hambai te khulumung yafaro tai oro phaimanjak phainai joto Tripura hasteni joto lukurok nobo hambai te khulumung tai ani colleague joto MDC rok jara phaimanjak phainai sini Tripura hasteni honorable MLS rok nobo ang hambai te khulumung yafaro tai sini joto je community head rok nobo ang hambai te khulumung yafaro tai omni logi oro tongnai joto amchaini phaimanjak phaijak okra chakra rok sini sikla rok sini buma rok tai joto official staff rok nobo hambai yafaro tai sini joto media ni adong bukjuk rok nobo hambai yafaro omono tini sini overtaking complete kha sini CM ni tai sini masa borom gwnang honorable executive member sini borom gwnang CK Jamatia sahib nibo tini overtaking ka bonobo hambai yafaro tai khaka ham yafaro omono thansani phanbai tiprasani phanbai je Tripura motha party no taisa বিশ্বাস khai rohmani taisa sungno chongui rohore TTAD siu taisa asur rombagi joto Tripura haseni lukurok nang pipeline hambai te hamjamu yafaro কারণ কি নংনি ফান বাইছে অম সম্ভবঙ্গা তিনি ও জায়গা তাইসে হাইনো হাই তিনি সেকেন্ড টাইম নি বাকি আসুকনানি Tripura মথা পার্টি তাইসে দ্বিতীয়বার যে আসুক থানি নংনি সহযোগিতা দং নংনি ফান দং এবং বিশেষ কইরা অর সিনি হা বুবাগরানি তেব ফান বুবাগরানি চাইতে মুংবাই বুবাগরানি নাহার মুংবাই tiprasa thansani phanbai bubagrana uklukti phanruman bisingtine tini sing oroma asugu taisa omon bubagrana hambaya phoro bubagrani sori haimyang tongkisa omon bol treatment thangja mumbai borom manjak phaina musungbo tini manjak phaimalia omon sing jotto bini bagi haino hai diai lainai bin bagi suri lainai karon ki bono sing kaham kai susto kai tongkaise sini thinang sini bobishot jing sasangnai tiprasa ni thinang jing sasangnai omon bini leadership ni bisingtino sing samu মাখাইনাই তাবুকো এডমিনিস্ট্রেশন নবো সিএম হিসাবে সময়মা তংমানি ইয়াগুলো আনি সময় অমনো তংনাই তিপ্রাসা লুকুরংনি বাগৈ কুবুই কে সামুং খ্লাইনানি এবং যে লিমিটেড ফান্ড মামানি বিসিংতি যে সামুং খ্লাইজাংনাই তংমানি সিং খ্লাইনাই থানায় 5 বছর অনেক এক্সপিরিয়েন্স কা এডমিনিস্ট্রেশন কারণ কি থানায় 5 বছর আং এক্সিকিউটিভ মেম্বার হিসাবে তংমানি তাবুক তেবো দায়িত্ব কতর মামানি বিসিংতে আং ও দায়িত্ব না আং কুবুই কে ट्रांसपेरेंसी नि माध्यमे काहाम के जतो बे कथालाई आन जतो कलिग्रोबे कक सालाई जे सिनी एमडीसी जरा ओकरा रक तंगनाय ओकरा जाग्रा रक तंगनाय सिनी एमएलए जे ओकरा रक तंगनाय तै जे सिनी पार्टी हेड रक तंगनाय तै जतो एमडीसी एमएलए रबाय जतो बे कथालाई न सिं ओ ताकलाइनि 2026 नि टीटीएडीसी एडमिनिस्ट्रेशन तेबो गुजुं खायनाय जों सासा खलायनाय एबं अमनो समायबो तंगनाय जनगण तिप्रासानि गाना सुके दुके
bsai tongnani apode bipode bsai tongnani ebong je limited fund mamani bisingte tiprasa amchaina sing saja khlainani amone sini main naharmung taklaibo haine hai sini main naharmung ge sini education sini sikkao sini health tai sini tuyo tai amone ya golbo kubang ma sing already planning chaplaijak bubagra bai je o taklai 5 bochor tom khlaijakna nangnai sing already mo bubagra bai planning chaplaijak bobo samungna sing khlaina nangnai amono norak aste aste sibainai karon ki 90% sini samung already je planning tongmani already chaplaijak oma aste aste sing buskang salo chaitogi aste aste norbo saimanai ebong media ni bisingti ba sini saklaibo musingti nong yagbo jotton yagbo knowledge soginai bobo samungna ti sing o taklai 5 bochor samung khaina thangai tong amono tahokte buhurok tai joto okra sakrok joto siklarokno joto bumarokno amono taisa nong pipeline hambai tai joto sini okra sakrok oro tongnai rokno pipeline hambai je norok asik ke logi rupai tini oro haina hai logi rupai bagi ang je CM ni barja mamani jaga je semai tangma jaga norok ano umdigi logi rupai bagi nongno pipeline hamjam tai chiba yafaro tai ang omono tini je CM je aw achuk thai achuk mani especially bubagrono tebo hambai ma yafaro karon ki bo ang ka hai siklano 2021 puila sujugru 2021 ni pore aprun simi borsa naragi tabuk haina hai 26 bo taise MDC islamui tabuk tebo asuk thai kotoro je CM poda asurum bagi bubagrono pipeline hambai te omni logi ani joto tiprasa amsaini lukurokno joto tiprasa rokno ang pipe rokno bo pipeline hambai te hamjung yapari ani du ekta kok samane asu jorano muthak risinai joto na hambai ubui ke samung khlainai tiprasa ni bagi samung khlainai o kokno saina ani thaije thani kok oron pairisine hambai joto na klumbai ke bele hambai borom gwnang no tai thai khopsa koni mai kisa ayojon khaijak no joto na chai thangna bugi ang koinai hambai